Tayta Diospa asuntonmantam. Tayta Diospa kaqnintam parlarisunchik, Tayta Diospa kaqnintam rimarisunchik. Aunque verdad kay mensaje tukuy lugarkunapi willasqa, pero kaypipas necesariom qamkuna chay yachanaykichik. Tukuy lugarpi kay mensaje tanto runapa vidanman chayaykun y kanan tarde qamkunapa vidaykichikmanpas chayaykamunqa. Kunanmi rimarisunchik Eliaspa vidanmanta. ¿Cuánto dice amén? Eliaspa puririyninmanta, Eliaspa kawsariyninmanta, Eliaspa imaynam Tayta Dioswan Eliaspa vidan trabajon kara, imaynam Tayta Dioswan funcionin operacionin kara profeta Eliaspa. May tiempopim chay Elías lluqsirimura. Kanan tiempo imaynataq Perú nación tarikun. Kanan tiempo imaynataq mundo entero tarikun. Kanan tiempo Perú nacionninchik tarikun papay mamay, crisis económico, crisis político, crisis religioso. Imaynataq chay? Políticamente, nación peruana, gravísimo. Económicamente, crisisman apuntachkanchik fuerte. Religiosamente, en el asunto religioso, kanankama quizás llaqta deshizo tarikun. Partem rinku hina católico quedakusunchik rinku. Partem evangelioman entregakusunchik rinku. Partem evangelio caminomantapas qhipamanta kutichkanku. Qhawariychik, runapa vidan gracioso, algo insignificante. Pandemia runa waknañam evangelioman entregakuyta entregakurun. Hina qhipanmanqa kutikuyta qallarin. Dios mío. Razontam palabra nin. Evangelioqa manam llapa cobardekunapaqchu. Evangelioqa llapa valientepaqmi. Evangelioqa kallpasapa qaripaqmi, kallpasapa warmipaqmi. Kananmi kay tiempo necesitanchik allin qarikunata, allin tulluchasqa warmikunata, qaritapas allin taytapa palabranwan alimentasqa, fundamentasqa qarikunata. Maypipas chaypipas, plazapi, parquepi, urqupi, wayqupi, llaqtapi, taytapa palabran willariqta. Chaytam Tayta Dios kanan tiempo maskachkan chayna qarikunata, chayna warmikunata, mana vidan escatimaq warmikunata, qarikunata, jovenkunata, sipaskunata. Taytapa palabran fuertemente willasqa kananpaq, Taytapa palabran poderosamente tukuy lugarpi anunciasqa kananpaq. A su nombre gloria. A su nombre gloria. A su nombre gloria. Dale palmas a Jesucristo. Apláudale. Kay Tayta Diospa palabran kay tarde qamta ñuqata rimariwaranchikpaq. Icham kaymanta qarikuna, warmikuna, wiqawninta allinta wataykuspa Taytapa evangelioman pawakuykuman. Taytapa caminonpiñam kaytaq kanchik. Pero necesitanchikmi kay tiempo qarikunata, warmikunata, Taytapa palabranwan mensajero maymanpas pasarinanpaq. Necesitanmi kay tiempo Taytapa palabran willakusqa a nivel local, regional, nacional, internacional. Gracias. Ñaqa madrugada qamkunaman puntakama nikichik. Manam ñuqapa trabajoy tan solamente iglesia pentecostal ukullapichu. Ñuqapa trabajoy interdenominacional. Manam ñuqapan kanchu límite. Taytanchik chaykachillawanmi pentecostal apostólico, pentecostal misionero, clínica celestial, presbiteriana, tuku tukuyman. Qayna Ayacucho, wak San Juan Lucanas ladoman risqaykupi. De repente manañapas qawanakuchuwanchikñachu kara, lastimosamente papanchik kasqa kuyakuynin kasqa. 12 de la noche, camionetawan casi ripukuniku. Maypi takyarusqaniku? Cartera ukupiña llantas colgadas. Dios mío, ¿a qué horas? 12 de la noche. Chaypi tukuymanku kara ñuqa churi, huk chofer, huk niñitoy. 4. Pero gracias, chayta qawaykutiku paqarintin pendiente, por lo menos será pensé que 600, 700 metros de profundidad. Pero gracias, taytanchik chaypi guardaykuwan. Huk huk kuti kutichkaniku, kurchkaniku churiwan. Camionetaywan. Chuño mayu bajadata hiqaripurkuriku camionetapa llantan volarusqa. Pero tayta maypim atajaykullawanku. Gracias. Razontam Pablo nin, muchas veces peligro de muerte, muchas veces en el río, muchas veces en las manos de los delincuentes, muchos peligros. Aw chaynam evangelio papá y mamay. Pero seguimos adelante. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Gracias, Taytanchikman. Bibliayuqkuna kichaykuychik primero de Reyes, capítulo 17, versículo 2. Kuyayllapaq miski palabra, sumaq palabra. Nichkaykichik, ima tiempopim Elías hatarin. Manam Eliasqa hatarin, papay, hawka tranquilidad kusikuy tiempopichu. Samaria nación, Samaria llaqta, Israel llaqta, gravidadpi kakuchkaptin, crisis político kakuchkaptin, crisis económico kakuchkaptin, crisis religioso kakuchkaptin, chaypim hatarin, Tayta Dios hatarichin Eliasta. Hinaspanmi Tayta Dios imatas ruwanqa. Con la bendición del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo, Taytapa palabra leisqa kay tuta. Llapaykichikpaq kuyasqay wawqi pani. Vino a él, primero de Reyes 17:2. Vino a él palabra de Jehová diciendo: apártate de aquí, vuélvete al oriente, escóndete en el arroyo de Queret, que está al frente de Jordán. Verso 4. Vivirás del arroyo que hoy, perdón, vivirás del arroyo. Y yo he mandado a los cuervos que te den de comer. Dios amado, Dios me los bendiga. Chaychalla qallarinanchikpaq. Tayta Diospa sutinpi. Kanan yuyaymanari, tantiari, piensari. Taytanchik atiyniyuqchu, mana atiyniyuqchu? Qawarimuychik kayman. Taytanchik poderniyuqchu icha poderniyuqchu? Kawsakunchu icha manachu? Imayna Diospitaq creenchik? Poderoso, maravilloso, glorioso, omnipotente, omnipresente, omnisciente. Wayqupichu kanki, llaqtapichu kanki, urqupichu kanki, campopichu kanki, maypim kanki, peligropichu kanki, kusikuypichu kanki, Tayta Dios qanwan ñuqawan kuska. Chaychu Diosmanta ayqiwaq? Chaychu Diosmanta dudawaq? Chaychu Diosmanta papay mamay karunchawaq? Nombre de Jesús, a su nombre, a su gloria. Imaynanpim Tayta Dios churinta cuidan. Siervokunaqa kasqanchik cuidasqam. Tayta Diospa palabran willakuqkunaqa qharipas, warmipas, jovenpas, papay, mamay, Tayta Diospa cuidasqan. Kayqaya churinta. Qawarin papay, mamay. Eliasta. Hinaspan Eliasta niyku, Elías, kananqa hijo pasakunki. Río Jordán waklawninpim kachkan. Queret nisqan wayqu. Chaypim kachkan qaqa uchku. Chay laduntam yaku mama wayqu baqamuchkan. Manantial. Chay machayman ripukunki, chaypim yachanki hasta ñuqa ninaykama. Chaypim pakasqa pakarayakunki hasta ñuqa ordenanaykama. Ñam ordenta quykuniña. Chay yaku corrimuqmantam yakuta tomakunki. Tarden mañanañataqmi cuervokuna apamusunki aychata tantata mikunaykipaq. Dios mío, Tayta Dios, chay cuervokunata kamaykachin. Chay cuervokunaqa mayllapitaq manam kay Perú nacionpi kanchu. Manam kay na kay Sudamérica kaypi kanchu. Chay cuervokunaqa Medio Oriente, África, chaykunallapim. Chay cuervokunapa historianqa maravilloso. Chay cuervokunapa kawsayninqa lindo. Chay cuervokunapa vidanqa kakusqa excelente. Imallatataq chay cuervokunaqa mikusqa? Carnívorom chaykunaqa. Pero qawari, aycha mikuq suptuchampi aychata apan, chakichampi tantata apan. Tayta Diospa siminta cuervopas kasukun. 8 de la mañana, Eliasman chayachichkan aychatawan tantata. 5 de la tarde, tantatawan aychata chayachichkan. Diario. Hayka wata? Más de 18 meses. Mantienen Eliasta. Qaqa uchkupi. A su nombre. A su gloria. Eliasqa feliz de la vida. Rey Acabñataq maskachkan Eliasta wañuchinanpaq, Eliasta sipinanpaq. Eliasmi niykurqa, Rey Acab, ñuqam niki, kay simiytakamam niki, kimsa watam mana para kanqachu kay pampapi, muchuymi kanqa, hambrunam kanqa, willaykura. Hinaptinmi Eliasta maskara, chay Eliaspa culpanmanta mana para kanqachu, chay Eliasta wañuchisunchik. Tayta Diosqa Eliasta ayqichikun, qaqa uchkuman winarun, qaqa uchkupi cuervopa mantenisqan, mana pipa qawasqan. Chaytam Diosqa ruwan, a su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Eliasqa feliz de la vida, papay, mamay, wata partin, cuervopa mantenisqan. Manaña para kaptin, manantial yaku chakiramun. Cuervokunaqa manam pisipanchu, tanta apayta, aycha apayta. Pero yakum chakiramun. Tayta Diosqa cielomanta qawamuchkantaq yaku chakirusqantapas. Yaku chakiruptin imatataq ruwan? Seguimos avanzando. Gracias al Señor. Apurawllamanmi kaykunata rimasaykichik, achkam kay tuta rimarinay. Manataqmi suficiente tiempo kanchu. Verso 8. Versículo 8. Yapamanta. Versículo 2 pimanintaq. Vino palabra de Jehová. Versículo 8 pimanintaq. Vino luego palabra de Jehová diciendo por la segunda vez. Chaypiqa imanintaq qamkunaña wasipi leenkichik. Qamkunapaqmi kay tarea. Qamkunaman wasipi leenkichik, qamkunamanmi kay tareata dejasaykichik, kananmi explicasaykichik. Imaninmi chaypi Eliasta. Yaku chakiramunña. Pero cuervokunaqa hinallam aycha apamunanpaq listo paykunaqa trabajan. Hinachkaptinmi chaypi Elías Tayta Diosmanta yapamanta por la segunda vez Tayta Diospa rimakuyninta vozninta uyarimun. Mayna mayna sumaqmi Tayta Diospa voznin uyari. Ñaqalla ñaqalla rimarichkaraykichik. Kay llaqtata kay lugarchaman chaykachimuwan papanchik hayka watamantam de 22 años. 22 añosmanta. Waklawpi chay taksalla uchuylla iglesianchikpi congregacionninchikpi. Mensajeman yaykuykuchkaptiy Tayta Dios niykuwara kaynata nispan. 5 minutos de mensaje, 15 minutos de alabanza. Chay tuta al pie de la letra Taytapa palabran cumplikura. 5 minutos de mensaje, iskay kimsa palabrawan tukurun. Chaymanta papay, 15 minutos de alabanza, Tayta niykuwan liliman iraptin tenía que cumplir al pie de la letra. 15 minutos de alabanza, 7 minutospi llaqta kuyurikurun, 10 minutospi llaqta papay nisyuman yayaykukurun, 15 minutos mana sayay atipaq llaqta. A su nombre, a su gloria, yuyarinim. Asuntukuna pasasqan, milagrokuna pasasqan. Chayna Eliastapas rimapayayku hinaspa nin Elías, kananqa hijo, kay qaqa uchkumanta lluqsinkim, kay machaymanta lluqsinkim, cuervokunapas samaramunqañam, manam aychata ni tantata apamunqachu, yakum chakiramun. Tayta Diosqa control totalmente runapa vidanta. Mana yaku kasqanta, manaña yaku kanchu, mana para kaptin, wata parte mana para kaptin, no hay lluvia, no hay agua. Hinaptin Tayta Diosqa Eliasta nin, kananqa pasakunki Sarepta llaqtamanmi. Sarepta llaqtapim kachkan huk viuda warmi, ñam chay viuda warmiman ordenta quykuniña, chay viuda warmim chay Sarepta llaqtapi mikuchisunki. Elías pasakun qaqa uchkumanta Sarepta llaqtaman. Sarepta llaqta kara imaynata papay fortificado, chullalla punku yaykuna, chullalla punku lluqsina. Chay Sarepta llaqtaman chayarun Elías, qawaykachan, viuda warmi ninmiki. Chay chayta warmi hamuchkasqa, kimsa kaspi yanta aparqakusqa. Chayman asuykun Elías. Hinaspanmi Elías niyku, señora, manachu huk vaso yakuchallaykita regalaykuwankiman? Hinaptinmi warmiqa nin, yakuchallayqa kachkanmi, regalaykusaykim yakutaqa. Wasinman yaykuykuchkaptin Elías autoridadwan nin, ama yakullatachu apamuway, tortatapas ruwaykamuspayki, tortatawan apamuway mikuykunaypaq. Warmiqa kutirin hinaspanmi nin, manam ñuqapaqa kanchu harinaypas, manam ñuqapaqa kanchu torta suficiente ruranaypaq, putquychallam harinachay kachkan, aceitichaypas asyachallam kachkan, kaytam kay kimsa kaspi yantachata apachkani, chay putquy harinachaymantam tortachata ruwasaq, la mitatam ñuqa mikuykusaq y la mitatam waway mikuykunqa, hinaspaykum wañuytaña suyasaqku. Imataq kakuchkara? Hambruna, muchuy. A su nombre, a su gloria. Hinaptinmi manam Elías cobarde runachu. Manataqmi Elías atrevido runachu. Tayta Diospa autoridadninwan. Manam Elías umantachu raskan. Manam Elías papay mamay dudasqachu quedan. Autoridadwanmi warmita kamaykachin. Ama warmi mancharichu. Ama mancharispa primero ñuqapaq ruwamuy, hinaspaykim Tayta Diospa glorianta qawanki. Dios mío, pero warmi ninmi, nichkaykim, manam suficientechu, asyaychallam ñuqallaypaqmi. Elías yapamanta nin, ama hina kaspa kasuway, ñuqapaq primero ruwamuy, manam harinaykipas tukunqachu, manam aceiteykipas tukunqachu. Humanamente locurata hina warmi chaskichkara. Maynaraq chay warmi rabiapakuspa yaykura, hinaspanchik tortata ruwayta qallarimun, tortata ruwaruspa ñuqamantaq piensariramun warmi, manam kay qhariqa sapallanqa mikurunmanchu, luego kimsayku mikurusaqku, porque taksa warma wawachayqa kara chay warmi. Hinaspan papay chay tortata aparamun, Eliasman haywaykun yakuntinta, Eliasqa hapirun tortata, yakuntinta, tortata mikun, yakuta toman, tortata mikun, yakuta toman. Tukurun, hasta ñutuntapas simiman chuqaykun. Warmimanqa pedazotapas malliykachinchu. A su nombre, a su gloria. Quizás Elías reclamará, chayllachu kara, no hay más. Warmiqa nirachiki como que no hay más, yaqa sapallayki llapanta mikukurunki, mikuykachiwankikuchu. Eliasqa nin, corre kutirispayki. Maypim harinayki kara, corre qawamuy. Maypim aceiteyki kara, corre qawamuy. Warmiqa nirachiki como cual mujer. Imatam Señor qawamusqa, chayqa llapanmanta ruwaruni. Y mikukurunki sapallayki. Eliasqa yapamanta rin, corre qawamuy. Warmi corrispan qawaykun, harinan yapakaramusqa, aceiten yapakaramusqa, warmipa waramun muspayninpi hina, hinaspa nin, achka maymanta harina montukaran tantoso, aceitepas yapakaramusqa. Chay warmipa wasiman imataq chayarun? Maldición o bendición? Fuerte, maldición o bendición? Bendición. Warmi convertikurqun papay mamay, torta en la mañana, torta mediodía, torta en la noche, torta en la mañana, torta mediodía, torta en la noche. Dios mío, hukla wasikunapiqa runa yarqaymanta wañakuchkan, viuda warmipa wasinpiqa bendición abundante. A su nombre, a su gloria. Hinaptinqa kay warmiqa, papay mamay, bendicionpa chawpinman yaykurun. Hayka tiempotaq ñuqamanta kara? Wata partin. Wata partin. Chaymi para, hayka tiempotaq para mana karachu? 3 años. Hinaptin papay, Elías, qaqa uchkupi, cuervopa mantenisqan wata parte, viuda Sareptapa wasinpi wata parte, viuda warmipa mantenisqan. Dios mío, seguimos. Hay mucha cosa que van que hablar esta noche. ¿Qué nos dice? En el versículo 18, capítulo 18, perdón, versículo 1. Ahí dice claramente, pasando muchos días, vino palabra de Jehová a Elías en el tercer año. Ya ves, kimsa watapiña. Y dice, diciendo, ve, muéstrate a Acab, yo haré llover, perdón, yo haré llover sobre la faz de la tierra. Kanan uyari, kanan entiende. Tayta Diospa sutinpi. Por favor, niraykichikman, amam pipas puriwanqachu nispa, y amam pipas rimawanqachu nispa. Tayta Diospa sutinpi uyari. Kimsa wata complicaramuptin, Tayta Dios rimapayan Eliasta. Haykataq Tayta Diospa rimapayakuyninta uyarinkichik? Hay veces wakinninchikmi ninchik, Diosmi niwarqa, Diosmi niwarqa, manataq imatapas uyarichkankichikchu. Pero Tayta Diospa voznin uyariqa maravilloso, poderoso. Tayta Diospa voznin uyariqa, papá, finísimo. Tayta Diospa vozninta uyaritikiqa cuerpoykipas, papá y mamay, se destroza. No es cualquier voz. Hinaptinmi, papá y mamay, Eliaspa rimay yapamanta chayamun. Eliasta nin, Elías, kananmi kay viuda warmipa wasinmanta lluqsinki, kay Sarepta llaqtamanta lluqsinki. Kananmi yaykunki Samaria llaqtaman. Kananmi rey Acabwan qawanakunki cara a cara, frente a frente. Paratam yapamanta kachaykamusaq. Corre willamuy. Kanan qawarichik, algo importante. Elías ninmancha kara, Señor, locochu kanki imataq enemigoyman entregawanaykipaq, enemigoyman qam dirigiwanaykipaq. Eliasqa niykunmanchi karqa, taytay, rey Acabqa maskawara wañuchiwananpaq, sipichiwananpaq. Chayqaya chay tiempo tantollay, tantollay profetata wañuchiraku. Abdias manachu pachak profetata urquman escapachispa 50 50 qaqakunapi rakispan mantenera. Dios mío. Pero chaypi Elías, chay profetakunamanta más maskasqa pitaq kara? Elías. Perseguido totalmente, wañuchinanpaq. Chayna runata kanan Tayta Dios, chayna runapa makinman yapamanta Eliasta entreganqa. Qawarichik. Elías valiente, mana chukchuchu, mana tembliquichu, mana papay cualquier runa hinachu. Elías hecho y derecho. Eliasqa mana corbatayuqchu, manam ternoyuqchu, manam papay zapato de la primera calidadchu, manam Eliasqa papay allin pachayuqchu. Camello qarawan pachallikusqa, como chunchu, ni siquiera calzadonpas kanmanchu kara. Pero poderoso Tayta Diospa atiyninwan, a su nombre, a su nombre, a su nombre. Hinaspanmi Elías pasan pani wawqi, Tayta Diospa siminta uyarikuspan. Samaria llaqtaman yaykurqam seguro a 9 de la mañana, 10 de la mañana. Piwanmi tupanakurun, Abdiaswan tupanakurun frente a frente, cara a cara. Abdías lluqsimuchkasqa, palaciomanta lluqsiramusqaku, rey Acab, Abdías. Imamantaq lluqsimusqaku? Abdiasmi kara rey Acabpa mayordomon. Hinaptinmi Abdías lluqsimusqa mulawan o caballowan pasto maskaq. Reypas caballopaq mulapaq pasto maskaq. Huknin caminonta rey, huknin caminonta Abdías. Abdiaswanmi Elías qawanakurun frente a frente, cara a cara. Hinaptinmi Abdías nin, mi señor Elías, ama rikusqay kachunchu, ama qawasqay kachunchu, manam ñuqaqa pimanpas rimarisaqchu. Imaynanpim Abdías nira Eliasta chaynampata? Yachara positivamente Elías, Eliasta rey Acab tariruspaqa wañurachinanpaq, vidan cortarunanpaq. Hinaptinmi Abdías nin, mana rikusqaymi kanqa, Elías maymanpas pasakuy, chinkakuy, manam ñuqaqa pimanpas simiyta kicharisaqchu. Hinaptinmi Elías nin kaynata nispa, Abdías, imata rimachkanki? Imata niwachkanki? Manchachiytachu munawanki? Turbaytachu munawanki? Imatata munawanki? Pero yapamantam nin Abdías, pasakuy papay, chinkakuy. Qamqa kanki Señormi, Tayta Diospa profetanmi. Hinaptinmi nin, manam ñuqaqa hamuni chay reynikimanta escapaqchu. Astawan chay reynikita pusamuway, reynikiwanmi kanan qawanakusaq cara a cara, frente a frente. Abdiasmi nin, rey hamuruspaqa vidaykitam cortarunqa. Hinaptinmi Elías nin, manam ñuqaqa chay reypa rey manchakuyniywanchu hamuni, aswan reynikita pusamuway, kaypim qawanakusaq cara a cara, frente a frente. A su nombre, a su gloria. Hinaptinmi pani wawqi, Abdías pasananpapas ninraqmi, Elías nillachkaykim, reyqa wañurachisunkim. Hinaptinmi Elías nin, Abdías, amaña más tiempota perdewayñachu, apurayman chay reynikita pusamuway, chay reynikiwanmi parlanay. Dios amado. Hinaptinmi papay mamay, Abdías riqakuykun rey maskaq, reytam tarirun, hinaspanmi nin, rey, waknaña maskachisqayki runa, waknaña persiguisqayki runa, suyachkasunki parlayta munan qanwan. Hinaptinmi rey nin, pitaq chay suyawachkanin? Elías maskasqayki. Reymi chay hora rabiakun. Hinaspan rabiaspa rey nin, imanasqataq mana pusamurankichu? Imanasqataq mana kayman chayachimurankichu? Kananqa maytachik escaparon. Sabes ima niwanmi, señor rey? Kaychallapim suyasaq, kaymanmi chay reynikita chayachimuwanki niwanmi, chaymi hamuni. Comisión. A su nombre, a su gloria. Hinaptinmi papay mamay, Elías pasan, reyta pasachin, maymi dejaykusqallanpi, hecho y derecho Elías sayachkasqa. Reywan Elías qawanakun cara a cara, frente a frente. Hinaptinmi Elías nin, señor rey. Hinaptinmi rey Acab nin, Elías, qampa culpaykimantam llapa runa yarqaymanta, qampa culpaykimantam llapa animalkuna yarqaymanta, qampa culpaykimantam kay muchuy, qammi kayllata turbaq kanki. Hinaptinmi Elías nin, manachu rey yachanki, manam ñuqapa culpaymantachu, qamqa Tayta Diosta riqsirankim, hasta taytaykimantapas, aylluykimantapas Dios riqsiqmi kanki, manam ñuqapa culpaymantachu, qampa culpaykimantam. Qawariychik, mana chayllachu. Elías imanintaq chay pasaje bíblicota lispaykichik tarinkichik. Umaymanta narramusaykichik, umamanta willamusaykichik llapa imata. Umapi kaq chutarimusunchik. Hinaspanmi nin Elías, manam rey llumpa-llumpayta moroqroyarusqanki. Manam rey entenderakusunchikchu. Una cosa nin, manachu chay 450 runaykita chay profetaykikunata rey chay Dios Baalpa profetankunata, Dios Aserapa profetankunata, Monte Carmeloman hurquruwaq chaypi qawanakaramunapaq. Rey uyarayan. Qawariy kanan. Wañuchinanpaq maskasqan runa, perseguinanpaq maskasqan runa. Kananqa papay reyta ordenayta qallakuykun. Mayqintaq más autoridad? Pampapi kaqchu, altopi kaqchu? Hinaptinchu Tayta Diosmanta mancharichwan? Dios amado. Hinaptinmi Elías kamachin reyta 450 profetas Dios Baalpa profetankunata Monte Carmeloman hurqunanpaq. Rey aceptan. Elías nin, ama chayllatachu pusawanki. Samaria llaqtatapas convocanki llapachantam. Samaria llaqtapas llapachanmi rinqa. Samaria llaqtata pusananpaqpas rey aceptan. Manam chayllachu, señor rey. Iskay torutapas pusachinkitaqmi Monte Carmelo urquman. Dios amado. Chaytapas aceptanmi. Asnowanpas cargachinkitaqmi yantata. Dios. Uyarchkankichikchu? Manam chayllachu rey, yakutapas qipichinkitaqmi. Chaymi chay poder, chaymi chay autoridad, chaymi chay kallpa. Elías Tayta Diospa atiyninwan. Kanan tiempoqa papay mamay, Kanikum predicadorpas, kanikum obreropas, kanikum pastorpas, kanikum papay, Tayta Diospa palabran apaqpas, pero chukchus. Dios mío, maypitaq chay ati, maypitaq chay poder, maypitaq chay fuerza. A ver, kanankama qawarichkanchik hayka asuntotataq. Primer asunto, maypim karqa Elías, maypim qallarisqa, maypim cuervokuna mantenisqa? Qaqa uchkupi, Querit wayqupi. Segundo paso, viuda Sareptapa wasinpi. Tercer paso, rey Acabwan frente a frente Samaria llaqtapi. Cuarto paso, Monte Carmelopi. Kananmi kay vidanchikta qawarichiwasunchik riki imanaspapas imanasunman. Qarita, warmita, pastormanta, predicadormanta, obreromanta, ministromanta qawarichiwasunchik kay asuntota importantísimo a su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. En el nombre de Jesucristo. Kanan yuyaymanani piensari qaripas, warmipas, jovenpas, sipaspas. Fácilmi kachkan, soy cristiano, soy evangélico, 20 años, 30 años, 40 años, 50 años, fácil. Asunto no está, hermanos, en antigüedad. Taytapa atiyninwan poderninwan puriri. Taytapa kallpanwan fuerzanwan puriri pani wawqi. Tayta Diospa sutinpi. Kanan yuyaymanarichi. Imapaqtaq Elías nichkan papay mamay Monte Carmeloman citachkan reyta. Imapaqtaq Monte Carmeloman lluqsinqa 450 profetas. 400 profetas de Dios Asera. Imamanta chay Monte Carmeloman rinqa chay iskay toro. Imapaqtaq chay Monte Carmeloman papay Samaria llaqta lluqsinqa llapachallan llaqta. Chay tiempom kakuchkarqa qallarinmi chayqa papay, crisis político, crisis económico, crisis religioso. Crisis religioso yacharakuchu, runa kakuchkarqa tambaleado, parte kakuchkarqa Dios Asera, parte kakuchkarqa Dios Baal, parte kakuchkarqa ni pipas karachu quizás Elías parteqa. Único profeta. Sapachallan qari. Algo importante. Hinaptinmi papay mamay chay punchaw chayamun. Madrugaw achikamun, domingotachu kara, sabadotachu kara, Monte Carmelo urquman papay mamay, iskay toropas Monte Carmeloman. 450 profetas Monte Carmeloman. 400 profetas Dios Asera Monte Carmeloman. Rey Acab Monte Carmeloman. Todo Israel, Samaria llaqta Monte Carmeloman. Monte Carmeloman lluqsirakuchik siquiera papá 20,000, 25,000 personas. Urquta tapakuyku. Dios mío. Elías poderoso, Bibliapi tarinki. Monte Carmelo urquman chayaron. Llapa runakuna chaypi papay mamay tiyakuchkaraku. Chaypim Elías nin. Llaqta haykapakamaraq runa kanki iskay pensamientoyuq. Kananmi yachankichik pim Dios kasqanta. Dios Baal kanqa Dios, qhipantam pasakunkichik. Jehová de los ejércitos kanqa, qamkuna chakllakunkichik. Mana runa rimarinchu ni pipas, ni chis ni mus. Las 8 de la mañana seguro. Hora exacta chayaramun. Chay horam Elías nin. Manam ñuqaqa qallaykuymanchu, qamkunam kankichik profeta de Baal, 450 profetas ñuqamanta mas achka, qamkuna qallariychik. Paykuna qallarin chay trabajo ruwayta. Chay 450 profetas huknin turuta akllakuyku, ratuchalla nakarunku, parte altarta perqachkan, parte papay turuta nakachkan, cuartearunku, prepararunku altarta listo. Cuanto altarta tukuykuchkaptinku, Elías nin, amam pipas ninataqa utilizanqachu, Diosnikichikta qayakuptikichikmi, chay Diosmi ninataqa kachaykamunqa, chaypim yachasunchik Dios kasqanta. A su nombre, a su gloria. Pani wawqis, Elías papay gobernasqachu, ordenasqachu? Icha Elías ordenachkan, gobernachkan. Ahora mira, maypitaq rey Acab, rey Acab chaypi sonsorayachkan. Desde las 8 de la mañana, 11:30 de la mañana, Loqyakuchkanku profeta Balcona papay, mamay, manañam respuesta kanchu. Chaypim Elías hatarispa burlakuytaña qallarin. Hinaspanmi nin, llapa profetakuna, Diosnikichikqa puñurunchuch, ripukunchuch, vigiliatachu pasara, mala noticiachu pasara, piwanchi parlakuchkan, mastaya luqyaychik. Qaparikunku chaypi costumbre kara papay, latigukunawan, arma punzo cortante, cuerponkuta kuchukuspan, tajakuspan, yawarninkupas suturikustinña papay, llapa profeta luqyakuchkan. 12 del día, Eliaspas tiyayta amirusqaña. Intita qawarin hinaspa hatariruspanqa ninña, kaykunaqa de poco se matan, sabes imaynanpi, porque cuerponkumantapas yawarpas lliwña chiw chiw yakuchkara. Dios amado, maytachik Diosnikichik ripukun puñurunchu, mala nochitachu pasara, vigilia imapichikara, tranquilizakuychikñaya, imanasunman. No les contesta pues. Santo sosegarachin. E Tayta Diospa, o perdón hermanos, es Samaria llaqtan, imaynataq kakuchkarqa chay horkama. Israel llaqta más claro. Dios mío, palabrata Bibliata qawasunchik, leyisunchik, wasikichikpi leyinkichik, chaypi imata ruwachkara, desorden kakuchkarqa. Profeta Baalkuna luqyakuchkan altar muyuriqninpi. Chay Israel llaqta runakunañataq, Samariamanta lluqsiq runakunañataq, Monte Carmelopi parlakuqnin parlakuchkan, asikuqnin asikuchkan, enamoranakuqnin enamoranakuchkara, septinakutaq septinakuchkan, winkuman qawanakuq winkunkunaman qawanakuchkan, chismiyanakuchkan, barbaridad y medio. Dios mío, imatataq chayta qawarichiwanchik? Chaymi qawarichiwanchik, papay. Kay llaqtaykipi kanmi seguramente fiesta pagana, fiesta mundana, fiesta patronal. Hamunmi banda, hamunmi orquesta, tayta curapas hamunmi misakuq. Dios mío, chaypi imataq? Tusuqninmi tusuchkan, tomaqninmi tomachkan, golpenakuqninmi golpenakuchkan, waqllikuqninmi waqllikuchkan, enamoranakuqmi enamoranakuchkan, aysanakuqninmi aysanakuchkan, septinakuqninmi septinakuchkan. Barbaridad y media. A su nombre, a su gloria. Elías lugarninman pasaykun. Eliasmi papay mamay kaynata nin. Kananmi ñuqaman tocawan, hinaspanmi llaqtata primero payqa primero llaqtatam ordenarusqa. Llaqtatam niykusqa. Israel llaqta, kananmi ñuqaman tocawan, kanan ñuqata atendiwaychik. Dejaychik tukuy ima ruwanaykichikta. Dejaychik tukuy malabar vidaykichikta. Hinaspaykichik asuykamuychik. Hinaspaykichik ichpaykamuychik. Hinaspaykichik kayman qawawaychik ñuqa ruwasqayta. Chayraqmi Elías chullachalla qhari ordenman churarun wara-waranqantin runata, reymanta qallarispa, profetakunamanta qallarispa, llapa Israel llaqtata ordenman churarun. Ay sí, orden. Chaymi qamkunata nikichik, fiesta del Señor, fiesta del Señor. Manam Tayta Diospa fiestanqa desorden kanapaqchu. Manam hawakunapi chismeanapaqchu. Manam hawakunapi papay, mamay, jovenkunapas, sipaskunapas enamoranakuspa celularkunawan chateachkallankuchu, barbaridad ruwachkallankuchu. Si Tayta Diospa wasinman hamunqa a prestar orden, reverencia, temor, respeto en el nombre de Jesús. A su nombre, a su gloria. Dios amado. Hinaptinmi paniy wawqi Eliasqa amigunkunata quizás riqsinakusqankunata qayaykun yanapaykunanpaq. 12 rumita huñuykachin, chay urqupis Tayta Diosman holocausto ofrecenanku urqu kara. Chaypis altar rumikuna lliw ripukusqa, chaytas papay mamay huñuykachispa altarta prepararunku. Kanan atendiychik sumaqta, entendiychik sumaqta. Altarta prepararachin, chay horakamaqa hinalla kakuchkan, Baalpa altarninqa ruminpas kachkan, yantanpas kachkan, aychanpas kachkan. Kanan Eliasña qallarin. 12 rumiwan pirqarachin altarta, yantata hawaman churarachin, aychata hawaman pilarachin. Ya está. Kanan uyarichik. Baalpa altarninpi kachkanchu rumi? Amén. Kachkanchu icha manachu? Eliaspa altarninpi kachkanchu rumi icha manachu? 1 a 1. Baalpa altarninpi kachkanchu yanta? Eliaspa altarninpi kachkanchu yanta? 2 a 2. Eliaspa altarninpi, perdón, Baalpa altarninpi kachkanchu aycha? Eliaspa altarninpi kachkanchu aycha? 3 a 3. Chaymi qamkuna predicallankichik, willallankichik Tayta Diospa palabranta. Catolicokunaman, católicokuna, qamkunapas creenkichik Tayta Diospi, Jesucristopi, Espíritu Santopi, ñuqaykupas creeniku Padre, Hijo, Espíritu Santo, 3 a 3 iguales, ¿sí o no? Chaywan umaykita ñitirasun, umaykita qampas ruwasqanki, ¿cierto? Aw, chayna kasqa, oh. Dios amado, cristiano runaqa yachay, hábil, inteligente, qharipas, warmipas, papay, mamay, ¿cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Dios amado. Llapa runa qawachkan, rey Acab qawachkan, 450 profeta qawachkan, 400 profeta Dios asera qawachkan, Elías ruwasqanta. Eliasqa nin, a ver, tráiganme pico, wasadón. Llapa runa nin, uy, imatataq kay loco ruwanqa? Dios amado. Altar qhipanta, papay, altar muyuriqninta aspichiyta qallarin, zanjata kichayta qallarin. Llapa runa chaypiqa sospechosamenteña qawarin. Imatataq kay loco ruwanqa? Balkunaqa manataq Balpa profetankunaqa chayta ruwarachu. Kananqa waktaqa ruwachichkan. Imapaqtaq? ¿Hay diferencia o no hay diferencia? Vamos, ¿hay diferencia o no hay diferencia? Hay diferencia, Dios mío. Hinaptinqa aspirachin. Hinaspanqa niña, traigan agua. Wow. Runakunaqa nin, imatataq kay loco ruwanqa? Primer cántaro, segundo cántaro, tercer cántaro, Dios mío, altarta yakuwan hallqarachin. Chaypi llapa runakunaqa nin, pobre loco, ya se ha fregado ya. Imataq kay loco? Locochu imata? Imaman waqaratanqa? Runapa pensamientonman, aychapa pensamientonmanqa chaymiki. Pero el asunto de Dios es otro. ¿Cuánto dicen amén? Y mana chayllachu. Dios mío, ¿cuánto ya está ganando? A ver, el altar de Elías al altar de Baal. ¿Está ganando o no está ganando? ¿Hay diferencia o no hay diferencia? ¿En el evangelio hay diferencia o no hay diferencia? ¿Igual que el mundo o más mejor que el mundo? Papá, mamá, el mundo está fracasado. En el evangelio hay poder, hay autoridad, hay fuerza, hay potencia. A su nombre, a su gloria. Dios amado, sepa, entienda. Eliasqa papay, mamay, yachasqa papay, la hora de Dios. Balkunaqa yachasqachu, profe, chay Balpa profetankunaqa yachasqachu, imay hora chay profeta Balkuna chay Diosninkupa horantapas yachasqachu. Pero Eliasqa yachasqa. Eliasqa suyaykachin, esto vas a encontrar en la Biblia. Eliasqa suyaykun papay, mamay, la hora de Dios. Santo amado. Chay tiempo ni relojpas kanchu. Pero poderoso intita qawarispan. Las 3 de la tarde, hora de Dios. Yacharankichikchu? Segurito. Imay horam? ¿Cómo sabe? En la Biblia no se encuentra 3 de la tarde. ¿A qué horas murió Jesús? Esa es la hora de Dios, pues. Las 3 de la tarde murió Jesús, esa es la hora de Dios. Eliasqa suyasqa papá, mamá, las 3 de la tarde. Imay horatataq punta runakuna holocaustota ofrecer a Tayta Diosman, 3 de la tarde, muy posible. Chayta yachasqa Eliasqa. 3 de la tarde chayaramuptin, Eliasqa papay altarman asuykun, hinaspa alto cielota payqa qawarin, hinaspa nin, rey Acab, ñawikichikpas manam qimchikunqachu. 450 profetas, 400 profetas, pueblo de Israel, amam kuyurinkichikchu, atención. Sapachallan qari Monte Carmelo urqupi papay warawaranqantin runapa chawpinpi. Dios amado. Chaypim Elías sayaykun altarpa ladonpi hinaspaymi nin, Dios de Abraham, Dios de Isaac, Dios de Jacob, qampa kamachikuynikiwanmi kaypi sayaykuni, qammi taytay niwasqaykita ñuqa cumplichkani, kananmi papay qam cumplimunki. Envía fuego. Manapas rimariyta tukuykuchkaptin, cielomanta papay puka bandera hina nina wichikaykamun, imayna ninata wichiykamura. Fuego natural o poder sobrenatural? Sobrenatural. Taytapa atiynin, taytapa presencia, cielomanta wichikaykamun altarman papay mamay, primero imatam papay chinkarachin? Carne, leña, rumitapas lampirun, yakutapas suqurun. ¿Cómo quedaron? 450 profetas, ¿cómo quedó? Rey Acab, ¿cómo quedó? Manam ñuqamantaqa sayanpapas quedarachu. Habrán quedado por los suelos. Porque han visto la gloria de Dios. La grandeza de Dios. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Kunan qipachaman kutirisun. Dios amado. Elías, qaqa uchkupi cuervokunapa mantenisqan. ¿En qué nivel estaba? Inicio. Qallariynin. Leoncio Pacopas chaynam kara. Cuervokunapa mantenisqan. Watachayuq. Parte watayuq, watachayuq. Dios mío, maytaq ñuqapa kara chay qaqa uchku cuervokunapa manteniwasqan casa de oración. Pitaq cuervo kara, pastorni? Mikuchiwara chaypi, alimentawara chaypi, yakuta tomachiwara chaypi. Chayllamantaraq qallarirani. Chaymantam qallarinchik. Chaymi papay principionchik. Chaymantaqa tumpata kallpanchapakuraniña. Águila hinapas, huk punchaw águilata qawarani. Águila, uña águilakunata entrenasqa. Maman águila alitiasqa, uña águilakunapas alitiasqa. Maman águila pawarinanpaq, uña águilakunapas pawarinanpaq. Pero pawariyta munan, pero manaraq atipanchu. Pawayta munan, pero manaraq pawayta atipanchu. Mamanpas entendisqa, manaraq paway atipaqta. Pero tum tiemponmanña chayramuptin, maman uñan águilapa ladonpi sayaykun, aletean, uñanpas mamanwan kuska aletean. Maman ichirin, uña águilapas ichirin. Maman pawarin, uña águilapas qipanta pawakun, winku, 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 taripuchkaspami enderezakurun. A su nombre, a su gloria. Chayna Tayta Diospas papay, mamay, hasta ñuqatapas qaqa uchkumanta urquykuwara, qaqa uchkumanta lluqsinaypaq alitiayta qallarirani. Maypitaq ñuqa predicayta qallarirani? Ñuqa predicayta qallarirani, papá, uywakunapa qipanpi, uywakunapa ladonpi, uywakunata runata hina qawaq kani. Hinaspa uywakunaman predicaq luqyaq kani sapallay uywakunapa ladonpi. Tantollay tanto qaqa ranraman chayaraq kani, qaqa ranrapi luqyakullaq kani, ranrata predicaq kani, ranraman willaq kani. Uyarikuy, arrepentikuy, Tayta Diospa palabran, Dios mío, maymanta kallpa hamura. Chaymi ñuqapa qallariyniy kara, chaymi ñuqapa principio kara. Chaymantam ñuqa qallarirani, primer mensaje maypitaq qurani. En la iglesia Buen Pastor del Centro Huancavelica, mi primer mensaje, imata predicaranipas. Dios amado. Warmachallaraq, jovenchallaraq, por lo menos a los de 28 años. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Chaymi papay, mamay, Eliasta qaqa uchkumanta urquykamun, viuda Saritapa wasimanqa chayaykun, manañam qaqa uchkupi hinañachu. Kallpayuqña, atiyniyuqña, bendicionniyuqña. Chaymi Sarepta warmipa wasinman, chay viuda Sarepta warmipa wasinman yaykurun, Eliasqa papay, mamay, carga de bendición. Bendición apakusqa. Imatataq chay significa? Hayka pastortaq, hayka obrerotaq, Tayta Diospa caminonman pawakuykuyta munan. Kanan kachkanki, pastornikipa mantenisqallaraq, qaqa uchkupi hinallaraq. Pero viuda Sareptapa wasinman lluqsiqa imataq? Dios mío, iglesiakunaman visitaykuy. Iglesiakunaman chayaruy. Necesitasqa wasikunaman chayaruy. Católico runakunapa wasinkunaman chayaruy. Problemapi kaqkunaman chayaruy. Chaytam Señor maskachka. Chaymi qawariy papay, Sarepta, viuda Sareptapa wasinman chayaramun. Chaypi Elías, bendición. Aunque Sareptapa, viuda Sareptapa mantenisqanpas, ya es bendición. Autoridadniyuqña, kallpachayuqña, atiyniyuqña. Chaymanta Tayta Dios hurqurun, enemigonwan qawanakurunanpaqña. Haykataq qamkuna, ñaqa nichkaraykichik. Imapaqtaq Tayta Dios hurqumuwasqanchik? Imapaqtaq Tayta Dios akllaykuwasqanchik? Calentador de banca kananchikpaq? Imapaqtaq Tayta Dios palabranwan a ver formaruwasqanchik, prepararuwasqanchik, instruiruwasqanchik? Imapaqtaq? Papay, mamay, palabranwan instruiruwasqanchik camino kicharinapaq, demoniowan peleanapaq, mana demoniowan vencichikunapaqchu. Kanan, a ver, viuda Sareptapa wasinmanta lluqsimunqa Elías, hinaspa Elías papay, mamay, piwantaq qawanakunqa, enemigonwanchu icha amigonwanchu? Con su enemigo, wañuchinanpaq maskaqninwan. ¿Acaso pay mancharinchu? Astawan enemigonta ordenan. Chaymi qam pani wawqi, ama manchariychu. Wasikimanchu problema, wasikimanchu nanay, wasikimanchu dificultad, kachkan papay pruebachu, kakuchkan papay cualquier dificultadchu hamuchkan, allinta sayay, allinta qawariy, concienciayki sano y limpio, Tayta Diospa caminonpi, a su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Ñaqa nichkaykichik, nanay hapirusunkichik, pastor qawanaykichikpaq. Problema chayaramun wasikiman, pastor qawanaykichikpaq. Kayna fiestakuna chayaramun, makikichikta, hasta makiyku makinkuta siervokunapatapis umaykiman churakunaykipaq. Chaypichu kachkan problema, chaypichu kachkan situación solución? Problemaqa kakuchkan papay, mamay, sunquykita kichari. Kawsaynikita kichari. Vidaykita allichay Tayta Diospa qayllanpi. Manam necesarioraqchu pipas maypas makiki makin churasunaykipaq. Manam necesarioraqchu pipas hasta umaykipas jalakuruchkanñam tanto maki churasqa. Dios amado. Aprenda a batallar, aprenda a luchar. Tayta Diosman asuykuy, Tayta Diosman pawaykuy. Chayqa ya ñuqapas ñaqa madrugada willachkaykichik. ¿Acaso yo no tengo dolores? ¿Acaso yo no tengo enfermedades? ¿Acaso yo no tengo problemas? Dios mío, pimantaq ñuqa pawasaq? Pitaq ñuqa, pimantaq ñuqa corriykusaq? Tengo que doblar rodillas. Chayqa ñaqa nichkaykichik. Hasta esposaytapas ñuqa nini de frente. Situación gravekuna hamuptinqa mejor hija, déjame solo. En la casa me quedo solo. Toda la noche íntegro tengo que pasar con Dios, batallando, luchando. 3 de la mañana, 4 de la mañana, Tayta Diosta nini, papay, abrazaykuwayá, acariciaykuwayá, rimapayaykuwayá, asuykaramuwayá, laptaykuwayá, Señor, tupaykuwayá, Señor, rimapayaykuwayá, Señor. Chaymi asunto papay cristiano runapaqa. Manam papay hukmanta suyanapaqchu. Manam papay runaman confiakunapaqchu. Manachu palabraqa nisqa, maldito será el que confía. Claro. Hinaptinqa tu confianza ¿dónde está? A su nombre. A su gloria. Qhawari Elías. ¿Acaso mancharinchu Elías? Enemigowan tupayta. Dios amado. Cara a cara, frente a frente. Enemigowan Elías qhawanakun. Wañuchiymaqsi kasqanwan. Huk punchaw yuyarini. Cachimayo bajadata. Negocio vacata, qatimuchkarani kimsa vacata, iskay vacata, huk torota. Vaca kay lawninta muyuruwan. Imapaq? Enemigowan cara a cara, frente a frente tuparunaypaq. Dios mío. Huk mulapi, huk caballopi hamusqaku, kimsa. Mulapi hamusqa, anka anka, huknin huk caballopi. Qayaykuruwan, amiguito ven. Como cualquier amigo asuykuni. Documento personal. Chaypi kara libreta electoral. Libreta electoralniyta mañaruwan, carta de mañaruwan, hinaspa de frente niykuwan, tú eres delincuente, tú eres ladrón. Masta kallpanchapakuni, punchun ukumanta qhawarichiwan. Cuidado. Qawarutiyqa kasqa metralleta. Dios amado. Pero mana manchariykarachu. Chaypi umayman chayaramun. Tanto que ustedes me cuestionan. Qamkunawan kuskam chayasun kay animalpa dueñonman. Ahí me vas a sacar, me vas a comprobar que soy delincuente. Vamos, kutiriniku. Wichayta qispichkaptiyku. Yapamanta nini. Ustedes realmente son malos. Yo trabajo con el sudor de mi frente para llevar siquiera un sol de pan a mis hijos, a mi casa. Hinaptinmi niwan, eres miserable todavía, ¿no? Guapo, ¿no? Mucho cuidado cuando estás de rodillas, no me estás pidiendo auxilio. Para mí sería gran favor que me agarren el favor de hacerme llegar más fácil al cielo. Chaypi niwan, ¿qué cosa eres? Yo soy evangélico cristiano. A su nombre. Seguimos avanzando. Hanay alto pampa maña, luychu pampa yupaychayaruniku. Chayaruniku. Chaypi nin sus animales, a ver que coma tu animal un ratito. Imaya chay rato pasarura. No sé, era como la 1 de la tarde. Dios amado. Qunqaychallamanta huknin nin, uy, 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 dale su documento, dale su documento. Toma tu documento. No quise recibir. Señores, vamos a llegar al destino de estos animales. Toma todo, tira al suelo. Mulaman, iskaynin qispirun, caballoman qispirun, vamos. Leoncio Pacota dejaron, documento y suayra. Dios amado. Razón tachi, el libro de Deuteronomios nin. Por un camino sale tu enemigo y se huye por 7 caminos. A su nombre. A su gloria. Chaymanta ya documento y todos vacayta qatrikus yapanta qiripuni. Maravilloso. Yarqaypas hapiruwanña. Maytam Tayta Dios ruwan. Cachimayu bajada, kutaña bajachikapti, luychu, lachunmaña bajachikapti. Warmi qhari hamuchkasqa asnuchayuq. Kay pobre runachallaqa yarqaymantapas hamunmancha. Warmicha qhipinta bajachin, Dios mío, qhipinmanta quqawta tiksaykuwan wakchikata. Dios mío, Tayta Dios, imatam ruwan. A su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Pichqa wata qhipata. Por Pampa Cangallo. por Ayacucho. Primero taytanchik chayarachiwan Achuschi. Maymanta terrorismo hatarimusqanmanta. Chaypi pastorkuna chay chaskiykuwan. Pastor Leoncio, bienvenido. Chayaykamunki a un zona histórico. Kaymantam lluqsira terrorismo. Kaymi cuna de terrorismo. Kaypim formakura. Qawaykuy paqarin balakuna pasasqantapas. Santo Dios. Chaypi predicaykachiwan plaza pública. Wakchika runa papay plazapi waqakun. Paqarin minchandi pasaykachiwan Pampa Cangallo, Murchucos de Pampa Cangallo. Chaypi católico alcalde organizarusqa campañata. Chay punchaw karan papay mamay chay tarde, sábado tardeta campañapi. Cura wak chimpamanta kachaykamu altoparlante, kaylapi kakuchka iglesia evangélica. Sunquy papay hukmanyarun. Hermanota nini, manachu kaypi cristiano evangélico kan? ¿Para qué? Imaynataq kay competencia? Kaypi ñuqanchik evangélico paykunataq iglesia católica romana usurpamuwasunchik? Huk nini, yo soy gobernador. Huk nini, yo José de, juez de paz. Entonces qamkuna imata ruwankichik siendo autoridad. ¡Vayan! Seqaykuspa papay curata upallarachimun. Dios mío, esa noche poderosa campaña. Paqarintin las 10 de la mañana, plaza pública, kakuran por lo menos 2.000, 2.500 personas. Colmadito plaza. Dios mío. Interdenominacional. Chay puncha papanchik mensajeta tocaron papay, idolatría. Plaza pública. Dios amado, llapa llapa católico runa qalluntapas yaqam yaqam kutkura. Chaypim huk qhari pawakaramun. Endemoniado hina kay sayay crucifijo marqakusqa. Plataformapim suyachkani plataformaman qispiramunanpaq. Yo estoy diciendo que suba en el nombre de Jesús, aunque sea codo a codo voy a defender el evangelio ahora. Primer peldañomanmi chakinta churaramun, segundo peldaño mana atiramunchu. Pitaq chay kasqa? Cura, jesuita. Campaña tukurun, wakchika runa entregakurun. Huk pastora suykaramuwan, Pastor Leoncio. Ternoykita urqukarami, corbataykita urqukarami, vamos al hostal. Ropa de pisterón cambiakuri. ¿Pero por qué? Dios amado. 9 de la noche. Me sacaron papá, mamá, con una camioneta 4x4 en secreto. Ayacuchoman chayaykachiwachkaspaña niwan. Pastor Leoncio, perdonaykuwayku. Upallallam urquramuykiku suwata hina. ¿Sabes imaynanpi? Tu vida estaba en riesgo y peligro. Conocemos al cura quien es jesuita, domina arma. No ibas a amanecer esta noche. El Señor está con nosotros, a su nombre. A su gloria. A su maravilloso gloria. Tayta Diospa atiyninwan, Tayta Diospa poderninwan. Gracias a Dios, chaymi Eliaspa vidanta qawarini. Eliaspa vidanmi ñuqata gustawan. Eliaspa vidanmi viday formaq. Eliaspa vidanmi viday preparaq. Chaymi papay mamay qawari Elías. Monte Carmelo urquman chayaruspa acaso Elías papay dominachikunchu, gobernachikunchu, ordenachikunchu? Monte Carmelo urqupipas Eliasmi ordenaykun reyta. Eliasmi ordenaykun papay 450 profetas. Eliasmi ordenaykun llapa runata. Eliaspa ordenasqantam llapa runa ruwan. Mana chayllachu. Monte Carmelo urqupi qawarichin papay, taytapa atiyninta, taytapa poderninta, taytapa presencianta, taytapa atiyninta prevalecichin Monte Carmelo urqupi huk chaychalla qari taytapa poderninwan atiyninwan. Imaynataq Monte Carmelomanta llapa runa kutikamun llaqtanman? Pitaq Dios kasqa? Dios Baalchu kasqa? Jehová de los ejércitos kasqa? Jehová de los ejércitos. Chaymanta llapa runa, seguramente Elías tapuykuram, llapa ima pasarote. A ver, rey Acab, ¿quién era verdadero Dios? Rey Acab no era Dios de Elías. 450 profetas comida en baldes. ¿Quién es el verdadero Dios? Dios de Elías. A su nombre. Israel llaqta ciertoypi chiqap Dios pitaq, Dios Baalchu, icha Eliaspa Diosninchu, Dios de Elías, Monte Carmelomanta hatun uchuy runa kutikamuchkan papay, Dios de Elías, Dios de Elías, Dios de Elías. Kunanqa riqsichichkanchikchu chay atiyta? Kikinchik pura septenakuchkanchik, kikinchik pura kachunakuchkanchik, kikinchik pura winkunkunaman qawanakuchkanchik. Haykapintaq Tayta Diospa atiyninta qawachisunchik hawapi kaqman? A su nombre, a su gloria. Taytapa atiynin, qaynachalla pasaq watallata kachkarani Colcabamba llaqtapi. Colcabamba waklawninpi, no sé cómo se llama este lugar. Dios mío. Chaypi runakuna manchay mancharqallaraq. Taytapa atiynin, taytapa palabran lluqsirun nishusu. Tawa qhari pasakaykramun. Vidankuta entregaron. Llaqta waqakuyta qallarin. Imataq imaynanpi llaqta waqan kaynataña nini. Huknin qhari pawaykamuwan pastor abrazawan hinaspa niwan pastor. Kaypim llaqtapa uman llaqtapa cerebron entregakurun. Wow, ¿sí? Wak qhawasqayki qhari, ari huknin qharim waqarun, huknin qharim waqarunanmanta resistirun. Qhari waqaytam huknin waqakurun, huknin resistirunmi. Chay resistirunmi llaqtapa uman kakura. Pi pastortataq wak respetara, pi predicadortataq wak respetara, pitataq wak respetara. Kakura wak allin qhari sumiki, pero kanan manam palabrata aguantacharunchu. Ahora es cristiano, hayninpa tupanakuniku. Bautizakusqawanña. Allin qhari. ¿Cuánto dicen amén? Chaymi papay, mamay, ama mancharispa taytapa palabrantaqa llaqtapi, familiapi, cantopi, maypipas willay taytapa palabranta anuncia en el nombre de Jesucristo. Kasukuq kasukuchun, uyariq uyarikuchun. Condenaq condenakuchun, que nos importa. Willay palabrata. Riqsiykachiy Tayta Diospa atiyninta. Chaymi kanan tuta qawariwaychik. Kanan tuta yuyaymanarichik. Mayqin altarta gustasunkichik? Baalpa altarninchu gustasunki? Eliaspa altarninchu gustasunki? Qhawariy, a ver, Baalpa altarnin, 8 de la mañanamanta hasta las 3, 4 de la tarde. Polvopa tiyasqan, chuspipa revoloteasqan, alto napa intipa nada más yanayachisqan, mana yaku riqsiq, mana nina riqsiq. Eliaspa altarninñataq papay mamay yaku riqsiq, nina riqsiq. Maytaq qamkunata gustasunkichik? Haykataq kaypi kakuchkan qhari warmi Eliaspa altarninpi aycha hina toda la vida aycha, yawarninpa sutustin, hinalla kawsayniyuq, hinalla vindayuq, mana allin kawsayninpi, qharipi warmipi huchallanqa cristiano evangélico, 4, 5, 10, 15, 20 años, mana ay, mana chay Eliaspa, perdón, Baalpa altarninpi aycha hina, mana yaku riqsiq, mana nina riqsiq. Yakutaq riqsincha, pero ninata riqsinchu. Yakutaq riqsincha, taytapa rupaynintaq mana riqsinchu. Pero qhawari Eliaspa altarninpi aycha, Dios mío, ñawi qimchiykuypi yakupas pasaron, ñawi qimchiykuypi ninapas ruparon. Vidan cambiasqa, altar maravilloso. Chaytam Dios Tayta munan kanan tiempo, qharipa vidanpi, warmipa vidanpi. Necesario riqsinanchik papay mamay, razontam Señorninchik Jesús nira, pipas maypas mana yakumanta nacinqachu, mana espiritumanta nacinqachu, manam Tayta Diospa reinoman yaykunqachu. Señorninchik Jesús niram, qamkunaqa riqsinkichik Juanpa bautizullantam, as p'unchawchallamantam Espíritu Santowan bautizasqa kankichik. Hinaptinqa Pentecostal, Iglesia Evangélica Pentecostal, papay Espíritu Santowan juntasqachu kachkanchik? Taytapa atiyninwan juntasqachu kachkanchik? Hinallam alabar vidanchik. Hinallam alabar kawsayninchik. Haykapintaq runapa vidan enderezakunqa? Haykapintaq runapa vidan allichakunqa? Haykapintaq papay kanqa allin testimonio qawachikuyninchik? Haykapintaq chay qaqa uchkumanta Elías hina lluqsiq hina lluqsirinki? Haykapintaq chayanki chay viuda Saretapa wasinman chayaq hina? Elías chayasqan hina chayanki. Haykapintaq? Haykapintaq enemigowan qawarakunki cara a cara, frente, frente a frente batallanki, peleanki? Haykapintaq runamasikiman qawarachinki taytapa atiyninta, poderninta, Elías Monte Carmelo urqupi imaynam taytapa atiyninta qawaykachin? Haykapintaq qawarachisunchik? A su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Chayqaya qamkuna hina tuyusapa warmi, Ayacucho llaqtapi, Putaqa llaqtapi, testificaykuspa nin kaynata: Llapa runamasiy, llapa llaqtamasiy uyariway nispan. Allin tullusapa warmi. Hinaspan chay warmi nin: Qamkuna yachankichikmi hayka cobardetaq kaymanta correra, escapara, ayqera nispan. Iglesia punkupi iskay pastorta ña sirirachinña, tumbarunkuña umanta rumiwan chamcharuspan. Media cuadrapi manam ñuqaqa correranichu, animuarakum chay llapa demonio, wak warmitapas, wak predicaq warmita hapiychik, Waktapas wañuchiychik, violaychik nirakum, manam violawarakuchu ni wañuchiwarakuchu, astawanmi runa chakipi qunqurakamura. Tremendo. Templo punkupis pastor wañusqaña, payñataq papay, mamay, wak ladopi predicakamuchkan taytapa atiyninta. Chaymi papay taytapa atiynin presente, chaymi taytapa atiynin declaray a su nombre, a su gloria. ¿Acaso papay yanqapaqchu evangelioqa? Yanqapaqchu Tayta Diospa atiynin, yanqapaqchu Tayta Diospa palabran? Dios amado. Kanan sayari. Sayari. Baalpa altarninpi aycha kaqkuna hinaqa quedakuychik hinapi. Eliaspa altarninpi kaqkuna hina kay chay altarman perteneceqkunaqa papay sunquykita corazonniykita kichariykuy. En el nombre de Jesús. Imam Tayta Diospa llaqtanpa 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 vidanpi kakuchkan? Conformismo. Conformismo. Manam kachkanchu corazón sincero. Manam kachkanchu corazón abierto. Manam kachkanchu papay integridad. Kananmi tiempo. Gracias, papá. Kananmi tiempo. Gracias. Tomaykuchwanchu, salud. Apakamuwaqchikmi qamkunapas tomachaykunaykichikpaq. Dios amado. Haykataq taytanchikman orakuykuchwanchik? Haykallaraq kutirichwanchik taytapa presencianman? Tuku tukuy purimusqaypim iglesiakunapa vidanta tariykamuni. Grave. Manam punta hinachu. Chiriyaymi iglesiaman yaykukuchkan. Llumpay llakiymi iglesiapa vidanpi. Tristezam iglesiapa vidanpi, wawqi. Paqarinmi rimarisunchik importante temakunata. Pero Señorpa hamunanmi llumpa llumpay ichpa. Señorpa kutimunanmi hawanchikpi. Pero chayta mana iglesia entendichkanchu. Iglesia ukupim kakuchkan papay mamay diversos corrientes teológicos. Kaykunam riqsinanchik, kaykunam yachananchik. Hasta kay punchawkunallam uyarimuni tukuy purisqaypi. Hasta falsas doctrinas, falsas enseñanzas. Chaykunamanta paqarin yachaykachinakusunchik. Yuqluykum tiempo alcanzachaykuwasunchik. En el nombre de Jesús. Kaymanta ñuqapas kutikuyta munani kusisqam. Kay pasaq semanallatam tarikuchkaraniku qayra puntata. Suqllabamba llaqtapi. Precioso. Taytapa kusikuynin atiynin yaykuramuranchik llaqtaman. Asambleas de Dios del Perú. Pero chaypi hatun llaki ñuqataqa hapiruwan. Maypi Tayta Dios niykuwan, nunca más ya llegarás. Sí. Hay muchos lugares ya Dios me ha dicho, nunca más llegarás, hijo. Porque el tiempo ya es corto. Llegará el tiempo de nuestra partida. Qamkuna alistakuychik. Qunqayllatam, Señor, no sé, año 2030 man imayna llaqta chayarunqa. Qaynin pachallam nin uyariychik. Sayapacha uyarikuychik. Satanaspa manifestacionninta uyarinim. Satanasmi nin kaynata. Ari. Hamuchkanpunim pim suyasqaykichik. Pero manam llapachallanchu llaqtarinqa nin. 70% quedakunqa, 30% ripunqa. 70% quedaqmi principadoykupa gobiernonpaq quedanqa nin, de frente. Uyariy llaqta chayta. Qayna chaylla huknin manifestación, demonio manifestación nin. Kaynata nispa. Ari. Kay mundopi runa mana mayman riyta atipachkanchu nin. Pero ñuqaykum poderachkaniku masta nin. ¿Sabes imam kanqa nin? 2030 wichaymanmi mundo uyarinqa Luciferpa gobiernontaña nin. Chaymi ñuqapa sunquypi batalla kara. Imaynanpitaq año 2000 Runa cristiano, runa suyaranchik, fin del mundo, fin del mundo, fin del mundo nispa. Chaytam Señor huk punchaw ñuqata entendechiwaran. Maymantataq runa yupara 2000 watata? Señorpa nacikusqanmantachu, Señorpa ripukusqanmantachu? Señorpa nacikusqanmanta kaptinqa, ari 2000 pi punin cumplira, año 2000. Pero Señorpa ripukusqanmanta, ascensión cieloman qispikusqanmanta, año 33 manta yupasqaqa, chayraqmi cumplinqa año 2030 para arriba. Algo pasa. Todo está apuntando. Paqarin willasaykichikmi tukuy chayta, ama perdiychikchu. Familiata, amigota willamuychik, astawan pusamuychik paqarin uyarinanpaq. En el nombre de Jesús. Manam kay llaqtata hamuni. Vida willakuqchu, historia willakuqchu. Tayta Diosmanta caminon preparaykuq, kichaykuq, salvacionnikichikta preparaspa alcanzanaykichikpaq. Makikichikta huqarikuychik. Te seguiré, Señor. Te serviré, Señor. Te alabaré, Señor. Gracias por tu amor. Te seguiré, Señor. Te serviré, Señor. Te alabaré, Señor. Gracias por tu amor. Te seguiré, Señor. Te serviré, Señor. Te alabaré, Señor. Gracias por tu amor. Padre Celestial, te doy gracias. A ver, orakuy llaqta, qapariy llaqta. Amado Señor, amado Jesús, amado Espíritu Santo, amado Cristo Dios de la gloria, ayúdale, Padre, perdónale, Padre, guárdale, Padre, cuídale, Padre, levántale, Señor, fuerza y poder, autoridad, Señor, poder sobrenatural. Bendito sea tu nombre, bendito sea tu palabra, bendito sea tu gloria. Padre Santo, Padre amado, Padre soberano Jesús, te doy gracias, Jesús. Te doy gracias, Padre. Te doy gracias, Jesús. Rimari llaqta, rimari llaqta. Ama mancharichu qhari warmi jovencipas. Ama mancharispa suykuy Tayta Diosman. Oh Dios. Oh Señor Jesús. Padre amado, Padre Santo, te doy las gracias. Padre amado, Padre Santo, te doy las gracias, Señor Jesús. Te doy las gracias, Señor. Levanta, Señor, abre corazón, Señor, entendimiento, Señor. Sabiduría, Padre. Eterno Jesús, soberano Dios, maravilloso Dios. Grandioso Jesús. Poderoso Padre, maravilloso Padre, eterno Dios. Rompe cadenas, rompe ataduras, rompe dejaduras, rompe toda hipocresía, rompe todo conformismo, rompe toda idolatría, rompe toda perversidad, rompe toda clase de males, rompe toda clase de atadura. ¡Fuera! Poder de lo alto, poder de Dios, poder de Dios. Salga todo espíritu inmundo, sécate todo espíritu inmundo, suelta todo espíritu inmundo. Hay poder de Dios. Hay poder de Dios. Hay poder de Dios. Hay poder de Dios. Padre Santo, te doy gracias. Amado Padre, te doy gracias. Eterno Jesús, te doy gracias. Gracias, Jesús. Gracias, Señor. Gracias, Padre. Gracias, Dios. Aleluya. Kanan qawarimuychik kayman. Ñawichaykichikta kicharichik. Esta es la primera parte. Kanan qawarimuy. Uyariykuway. Última instrucción. Uyariychik kay última instrucción, por favor. Ama mancharichu. Esta noche de tu vida puede salir demonios. Puede salir enfermedades. Puede salir cosas malas. Hasta parte, aparte, pero son hasta vómitos. Son liberaciones. Parte, pero son mi papá y mamá, hasta como mareos. No asustes. Hay presencia de Dios. Hay presencia de lo alto. Makikita uqariy ñuqawan, llapachayki. Ñuqapa oracionita rimari. Ñuqawan kuska rimari. Señor Jesús, te doy gracias. A esta hora de la noche vengo a tus pies. Perdona, mi Señor. Perdona, mi Padre. Soy pecador. Soy deudor. Soy carne y hueso. Vengo a tu presencia. Tengo debilidades. Debilidad en mi ojo. Debilidad en mis oídos. Debilidad en mi boca. Debilidad en mis pensamientos. Debilidad en mis manos. Debilidad espiritual en mis pies. Señor Jesús, mi carne es débil. Perdóname. Da mi poder. Da mi fuerzas. Da mi autoridad. Señor Jesús, Espíritu Santo, te doy gracias. Te doy gracias. Te doy gracias. Esta noche, Señor, rompe toda esta cadena. Rompe toda esta atadura. Rompe toda esta perversidad. Rompe todo este espíritu inmundo. Señor Jesús, gracias. Gracias. Kanan qawarimuy. Abre tus ojos. Kanan uyariway. Makita uqariykuspa llapachallanchik kay tuta qaparirusunchik poder de Dios. Nanayniki pasakuchun. Problemayki lluqsichun. Chay cuerpoykipi pisipaykuna lluqsichun. Ama mancharinkichu. Makikita uqariy altuman ñuqawan kuska. Kimsa kama yupaykuptiymi llapachallayki ninki poder de Dios. Hinaptinmi chay mana allin demoniokuna lluqsichun cuerpoykimanta, vidaykimanta, kawsaynikimanta, pero qapariy kallpawan, fuerzawan, atiywan. Ama mancharinkichu. Taqllakuy Taytapa poderninta rimaspa niptiymi taqllakunkitaq Taytapa poderninta rimaspa. Autoridadwan pero. Tomen autoridad. Rimarin ñuqawan. En el nombre de Jesús. Fuerte, en el nombre de Jesús. Todo poder, toda autoridad está en mí. Demonio de enfermedades, dolencias, ataduras malignas, problemas. Ahora te vas. Ahora te vas de mi vida. Me vas a dejar libre. Soy hijo de Dios. Soy hijo de Dios. En el nombre de Jesús. Kanan makita uqariy a la una. Rimari ñuqawan Espíritu Santo. Bienvenido. Bienvenido a mi vida, a mi corazón. Toma control total. A las 2 y a las 3. Grita, poder de Dios, fuera, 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 fuera. Reciba poder, reciba poder, reciba poder. Apláudale, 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 apláudale. Poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios. Salen enfermedades, salen dolencias, salen obras malignas, se rompen cadenas, ataduras. Gloria a Dios, gloria a Dios, poder de Dios, gloria a Dios, poder de Dios, gloria a Dios, poder de Dios. Oh, sí, Señor, sí, Señor, sí, Señor. Saliendo enfermedades, dolencias. Fuera toda atadura. Fuera toda dolencia. Siga aplaudiendo. Siga aplaudiendo. Siga aplaudiendo. Siga aplaudiendo. Siga aplaudiendo. Siga aplaudiendo. Hay poder de Dios. Hay poder de Dios. Hay poder de Dios. Libre por la palabra. Libre por la palabra. Libre por la palabra. Libre en el nombre de Jesús. Enfermedades, problemas, circunstancias. Se va, se va, se va, se va. Se va. Poder de Dios. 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 A ver con el órgano. Siga aplaudiendo. Canten una alabanza. Taqllakuy, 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 taqllakuy. Gloria a Dios. Rimari, rimari. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Poder de Dios. Siga, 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 siga. Aplaudiendo al Señor. Alabando a Dios. Glorificando a Cristo. Aleluya. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. La sangre de Cristo. Aleluya. La sangre de Cristo tiene poder, tiene poder. Sí, Señor. La sangre de Cristo tiene poder para libertar. Y para libertar, aleluya, para Gloria, aleluya. Para libertar, aleluya, para libertar. La sangre de Cristo tiene poder.